nelitum pini la chingvai pulo je kedamtang ahut nelitum aphan Karbi Anglong along asai amei aphan kehai Doctor Tuliram Ronghang nangpinkhat ateng nelitum pini dak chingvai pulo. Labangso chingvai pon abang lahelo je Karbi Anglong along nelitum non jongsadon si alangli nangpinkhat ke lapulo je longle phelang chelang nangpo. Si pini nelitum labangso amei lo cherai pon je longle phelang amei ke Diphu along asai. Lasi nelitum abang ke pini cheparai pon je longle phelang ke bang asohat, lake non tribal aphan jorthap longlelo. Jorji pulo tangte nelitum aphan arjuje tangte pini jorthap longlelo, longle kejor pini puta. Lapen te jitu Karbi Anglong along kedo, non ke lang si nangpulo chelangdun nangpo pulo tangte nelitum chelangdun ke, ke-ongdung ahormu ke Karbi Anglong ke kenahok pilo dak. Arlong nelitum sangti ta utsop pilo, kagos arvi pin pin si sang, lapen te koila chek hin anta dak pin kami song pilo. Lasi nelitum aphan sar nangpulo, Tuliram Ronghang sar nangpulo, nangtum chelangdun nangpo pulo, labangso aphuthak ke nelitum lasi, nangtum kelang lang ke, lahai pasan tap longlelo. Athe nelitum rong rong pusi lahai ta kere keplang ahormu pina. Rong rong pusi lahai plang lahai chek hin pu. Atovar nelitum atovar along si damji, si nelitum aphan nang arju pon pin pin si lason klem ko. Si non abang ke, nelitum ke non tarik 1 pen abang ke, last lo je last. So tarik 1 pen lo tangte, nelitum action an pulang nelitum aphan. Komat ma kesan tap, jitu kagos arvi pin nelitum aphan, nelitum dek pon. Si nelitum aphan sai bom lo nelitum aphan. Lasi ahokpet nelitum ke, pini abang ke cherai dak je, sar nangpinkhat te pasi nelitum abang ke, la kagos arvi pin, sangti punon, arlong punon, pusi sang lo, non vir nang nang lo, Karbi Anglong lo, humpoti lang, thengpi thengkrang pen chenglo. Angton si, bipar atum dak nangklemlo, angtan pen kevang atum si bipar nangklemlo, dak pen ponlo, angton atum abang dak pen si ingkar ponlo, lasi lahai aphuthak, nelitum chelangdun pon nelitum abang. Lasi nangtum aphan nangchingdun te labangso aphuthak pachetak ponji aphan si neli kadokave media aphan ta chingdun ponlo. Okay, hai. La jasemet non la Diphu rongsopi pu jole ilitum la Karbi Anglong angkangpi masi la longle phelang alam si nangtum ningjelo apot la ajahak lason list pen kipi do. La hong pen kevang parok ni ha. Labangso aphuthak nangtum pini ningje. List pen kipi abang ke ahok lo je kismon kita Diphu town lo chenglok do. Oh, service pista, jibudin longle, kita si kudu. Mang ningkan isi pen mere kipi longle. Pichit pusa, kasi alangtum income sa dua hajar dua hajar longle mane pusa. Ningkan isi pen mere kipi longle, non ke kismon adim ke ningkan phokep, ningkan pharo ta kipi. Itum theklonglo. Non Diphu town ke punon Manja along, atat punon bang ason lo thilo. Laso aphuthak si nelitum abang ke pini, sodak pon pulo je, madu akar bi hita je, la list kipi puta ningkan isi ke-ong lailo, ningkan isi pen mere pi longlo si. Itum Karbi Anglong asai amei pen ke, chini pu. Na, CM, BD sir, Elwin Teron hai along, la, kra, songni dokok, Dkhar arong sar, la songni dokok, songni dokok puthai. Isivet donai, isivet donai mate puta ason ke seng kar le dokok. Nangke la PVDC, nangke plengdi ko puthai. Nangke moning si donai, lasi, laso a nanglitum bang koi. Mate bang kre ko sita kan laso. Cheseng ra, nam nam. Kachingri, dora lasi, PVDC, nangkele por nangke chingri pinpet. Laso chingri pet pen, PVDC chepapass long nangji, alam ke, alangli, nangjong lo, lapen ke, nangjong lo pusi alangli nangthanlo, lapen isi alam abang ke laso TPDC aputhak. Ilitum Karbi pen chenglok, ilitum Karbi Anglong along sarmai atum abang ke khei nerkep, jati nerkep pensi nelitum ke la inglong ason ke sengrap ta. Jo laso keserang rap pen along. Te halaso survey atum abang Karbi pen abang akhei pen pu pangbu iso pusi arlo atum ni alanglitum chingki chethan tekang lo si pu. Si laso aputhak abang ke ahok lo, khei nerkep aphan ta akhei akhei along pu pado vet vetji aphan aphansi la survey atum aphan ta choningri lo, pen ahok lo, ili survey atum nangji pusi alanglitum atum ni ta jong tekang lo si pu. Lasi laso resurvey abang ke ahok lo klemsi la khei khei aphan bivet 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 lasi isi activity si pu bivet vet nangpo. Lapu kali pu DC, lake majority pu Karbi ong nangpo. Mo halatum ke chairman ni masi ni longledet. Lake ke charvo alam dam dingji, si charvo ke pin pen pulo tangte kethek ding atum an seta la nangklempi peklar bor nangklempi ra khei khei pu kachado vet vet lo tangte ilitum charvo athai ta avelo, chingthek athai ta avelo, lapen ilitum keklem kedam pon seta klar bor pu pusi neli mathadam lapen choningri parlo kethek keding atum aphan ta lake mate lake klem amo atum an aphan seta choningri lo pu akhei khei nangbipi vet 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 ji aphansi choningri lo. Ansi neli pachini. To, si media korte atum aphan. Si Karbi Anglong along Sarmai ahin pen ethe theni kapachinidun kangtung alam along lo. Je Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akhai Doctor Tuliram Ronghang sir pekha ateng pen Karbi Anglong arong sar atum aphan Sixth Schedule aron ateng pen, mate Assam Gazette aron ateng pen appointment pilo, lapen te TVDC, Traditional Village Development Council, labang implement melang, laso kapa-implement ji aphan non alanglitum bor-i ponbomlo. Lasi pini Karbi Anglong along Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei hini do. Lasi la hini sitame chingrumpet pen Coordination Committee seng nangpo pusi CEM sir akehai lapen te akehai Elwin Teron lapen akehai Dhorom Sing Teron alanglitum nangphalo. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chingki chethan damlo. Lasi nelitum choningri ponthu, labangso TVDC abangke prapjin pensi implement po. Lasi ladak implement ji akam along Diphu town area lapen along kaprek kaprek town angkang sitame TVDC parlole pajatsi karjulong nangpachinidun. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen abangke town arlo pusitame labangso TVDC abangke dovek nangji, implement pon nangji, kali pulote rong asar atum ladak ke chari longledetpo. Lapen council pen appointment ta pinakpo rong asar atum. Lasi aron pachoklimji pulote labangke town angkang along sitame TVDC abangke donangpo. Ako ethe abangke karjudunlong alam abangke lapulo, adui ahoi border area, lapu Nagaland border, non solar project akam klembom. Lasi haladak sitame ahoklo Karbi Anglong CEM sir ahin pensi nangkapinkhatlo, longle phelang bisar bidar ahemphu ke rong asar helo pulo, lasi longle phelang chelang nangpo pulo. Lasi non border area, non solar project keklem adim pusitame hadak rong asar atum chepathek longle pusi birta long. Haladak abangke sorkari borumra atumsi chepathekdun pusi nelitum karjulong, lasi labangke chokchedetji aron ateng pen damdedetlo. Athe sorkari borumra pulote lake DC amonit. Lasi latum abangke longle phelang kacheraikomji mate rong rup achukim atum ke kali. Ahok ahak rong rup achukim atum longle phelang ahemphu abangke rong asar helo. Lasi rong asar atum aphan arjuponsi la klem pameka pon si kemeji pusi nelitum abangke akethe keding atum aphan kachoningri pon padun. No sangkim patwa singkili Karbi Anglong Rong Asar Amei parolo. Sele ba, ini mela ching amya bagar ko sele ka, ini karola nang ya bagar, nang Karbi Anglong district CEM kedema Doctor Tuliram Ronghang, bo Thilangba, je Karbi Anglong ni asol non ehani, sompoti pren, 11 nolai khurni, Amaravati se rimang. Pusi ni, pusi ni order nangya se, pusi rep se riha kati ke se, District Council CEM tubo, EM tubo, hani, bo, asol bostu bo, pusi ta rimang. Pule cheo do kedung, suri mane jim kru ham do ka bo CEM kedema hai. Aru de order area ha bo. Tu sorkari kam, no, sorkari kam ran se sinaba solar ron mani, sinaba ron mani, ron rida din du, bola, bola chingla, nolai ko nukuna rola la, tukunang du, aru bosila, sorkari gaonbura la, la DC si buse, bodi council si, council dong buse, dokaya, council dong buse, samporko kri, bodi mani, jing, bo bostu la, niyom dan tu mani kela, nolai koni, kunang rok mese, bo dai tu la manang. Tiga bo, bo bostu la dana mata nang tu bo, jing, bun kle, jing, CEM kedema nang bo nang nang bika. Ar ko sudah bo jing, bo lagi ke nang kle he. Nolai koni aspa kusi problem dah tiga bo. Jing, nolai koni si muse raji se, ke bo bisa kle pura, samai, samai te mo ro ke tum. Le uri ban jing, ran bun bo jing, bo apa jadi jing, semua orang ro beli dalam la. Jing masa jala, masa jala. Nanti kan ni, bo karo jala, lalu jala. Pule atta jadi, jing kri nang bili kri la, bo kara mo kri nang jing ko halai ba. Iban kle jing, the ya, ibu chini ibu, ibu TBDC ha, sodi chini bo nolai duge, song duge, jodi Hindu khlai ba ya tikela, jing kara mo to nyong nong, bo TBDC ke, na bo withdraw khlai ma mo che bo to jing, memorandum si ya, jadi mana, Hindu, bo si ne bazar ya, Hindu ne mo thika, Rongjeng, Rongjeng te Rongjeng si ukribo, ibile borote bo, chajo bo, bo sa bo jing. Masa jadi jadi, mala jing bosi bo, Sixth Schedule, si bisle maimen subida, si krip jadi ne bo, bo apa jani lo rimaimen chia borote bo, di bini bo borote bo jing sisi, chajo lo do, bolai thik ase, jing kribo.